Lau, gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. A rairai ki na mataveilewai e cake e Suva ena yakavi nikua o Josua Colo-na-Udolu, na tagane yabaki 39, ka kilakasamataki ni a kucuva e dua na goneyalewa lailai yabaki 16 ena 2012. A rairai o Colo-na-Udolu e matai turaganilewa Salesi Temo. E vakaraitaka o Seini Puamau, na loya ni DPP, ni gadreva e 21 na siga me na qai solia kina na itukutuku me baleta na kisi oqo. E sega ni vinakata o Colo-na-Udolu me dua na nona loya. Sa tauri tale tiko vakavesu o Colo-na-Udolu me yacova ni kacivi tale na nona kisi ena ika13 ni siga ni vula ga oqo. Beitaki tale ga o Colo-na-Udolu ena va na cala ni kucu, dua na cala ni laba, kei na dua na cala ni nona kauti Mere Alievu, na goneyalewa yabaki 14, ena gaunisala kaukauwa mai Deuba. Ena maliwa ni vula o Epereli ki na Julai, e laurai ni tubu cake tiko kina na iwiliwili ni kucu kei na veivakasagai vei ira na marama kei na gone. Na iwiliwili ni basulawa ka tauri rawa mai na tabana ni ovisa ena yabaki 2015, a yaco kina e 284 na kisi ni kucu ni vakatauvatani kei na 246 ena 2014. Tukuna na Komisina ni Ovisa, Brigadier General Sitiveni Qiliho, ni sega ni tiko e dua na itukutuku se cava na vuna e yaco tiko kina vakalevu na kucu ena vula o Julai ki na Epereli ena loma ni lima na yabaki sa oti. Kaya o Qiliho ni dodonu vei ira na itubutubu kei na dauniveisusu me ra yadrayadravi ena gauna oya, ka dodonu me ra cakacaka vata kei ira na ovisa ena nodra qarauni na marama kei na goneyalewa. E sa solia na ivakaro na tabana ni ovisa vei keda na lewe ni vanua me da kakua ni vakaliataka na noda vakayagataka na yaqona ni valagi. Oqo na veika e vakadeitaka o Sitiveni Qiliho, na Komisina ni Ovisa. Ni kevaka e dua e laurai ni mateni vakasivia ka sega ni rawa ni qarauni koya, ka kauti koya tani mai ena loma ni tauni, ena vesu ka na veilewaitaki. Ki na qito, e sa vakayacori e dua na veisau ena noda timi ni rakavi lewe vitu ena vuku ni sotasota ni Hong Kong Sevens ena macawa mai oqo. E sa sosomitaki Viliame Mata o Pio Tuwai ena iyatu e liu. O Mata e a mavoa na duruna ena gauna ni nodratou vakaukauwa yago na timi e nanoa, ka vakadeitaka nikua ni na sega ni rawa ni vakaitavi ena sotasota e rua. Na timi ni Viti ena biubiu ki Hong Kong ni mataka. Viti e tobu vata kei Canada, Korea kei Welesi ena macawa mai oqo. Ena saravi na veiqito kece oqori ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sawaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni yanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.